Je vous attends. Dès que vous êtes prêts, vous me dites. Maire, ka ɗo seeɗa ka. Ka ɗo. Siɓiiɓe ndarooɓe kumpital ɗon salmina ka bimbi ɗo hannde ɗen Italie, e samedi 17 août 2024, eɗen Bergamo. No anndirɗon Bergamo, haray ko sukaaɓe men Ginenaaɓe wuurɓe nder Italie haldi fottugol ɗo hannde, fii fottugol fija jala no jeyano e programmeji maɓɓe ɗin, juugol ballon on, ko ɗum woni ko fewndi bimbi ɗo. Haray ka juugol ballon, ɓe heɓuno ko ɓuri fanɗude fof équipe 10, on équipe 10, équipe kala no ardi e joueur ɓe 22. Ɗum o anndi haray ko joueur fof ɗum ɗo no yahi ɗo ko yahata joueur ɓe 220, hara supporter ɓe ɓen tawaaka. Machallah, o anndi haray communauté Guinée on no foti ɗo hannde moƴƴa. Ko ɗum waɗi, hino commission organisation yeeso men ɗo, ene e maɓɓe yiitida jooni, ɓe yewta en, ɓe anndina en ko no fewndori. Haray non no men yiiri ɗo ɗen, normeji ɗin fii ka ballon fof no tawa ɗo ɗen. On yii haray ɓe addi hay croix rouge on, croix rouge on no hella ley to ɗen, au cas où goɗɗo waawi barmude ɗo, hara kamɓe ɓe waaway intervenir ko ɓuri e yaawude. Changementji ɗin, no anndirɗon non fof ko norme FIFA, haray kadi hino supporter ɓe men ɓen dow ga ɗen, ɓe ɓuri nokkel ɗin fof e nder Italie on, en waawoya jooni yahugol yiidugol e maɓɓe. Aranen ka commission organisation fuɗɗoren ɗo ɗen, vice-président on no takko men ɗo ɗen, vice-président on, on belke jam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko onon e kumpital ɗo en direct wonduɗon ɗo. Équipeji ɗin ɗo, ɗi fof majji ɗi nootike. Hiɗo mari ɗo joueur ɓe ko ɓuri fanɗude fof 220. Ko honno haa welwelo hombo jogiɗon ɗo ko ɓe fof nooti noddaandu mon ɗum? Oɗo haray vraiment ko atti atti ko min hiwrike on fop. Min lanndo si tawi woni jama on no e jam. E bon, haray ko welo welo moolanaango, parce que ko min fuɗɗi ɗo, ko min fuɗɗorno équipe koy tosokoy. Donc hannde meɗen ɗo équipeji 10, haray vraiment meɗen welti kadi fota fota ko jama on nooti kon. Ni ni no woodi yimɓe buy taw ɓe hewtaali. Haray meɗen tanƴini kadi ko yimɓe buy ara ɓuri ɗum ɗo. Donc haray vraiment meɗen weltori golle ɗe meɗen wonden e waɗde. Meɗen tori kadi Allah yo Allah ɓurtu men wallugol fii no ɗum ɗo ɓurta ñiiɓirgol. Parce que ko fii communauté men Guinée on min woni e mum ɗo. Donc haray si tawi mum ɗo marsi, marsiray fop, haray vraiment meɗen welti fota fota. Donc haray meɗen tori Allah kadi, Allah wota gaañindire, Allah yo futton, yo feƴƴu e jam moƴƴere, hara e gooto barmaari, ko ɗum min tori. Amin. Si tawi goɗɗo ari barmugol ɓay ballon on fof, haray fiiji ɗin fof no eɓɓa, no ɓuri tamƴinaade onon on eɓɓino fii ɗum fof haa on waawi addorde ko yowondiri e fii Croix Rouge ko waawata sauvugol joueur ɓe ɓen au cas où en heɓi, en toraake yo heɓo. Ko haa honno waɗirɗon démarche fii o Croix Rouge, saare Bergamo nden yo waaw on tawtude e fii organisation fii ngal ñalla? Assalamu aleykum, je me présente, mi ko Mamadou Boy Diallo, e secrétaire général commission o. Donc, ka min fokkituno, min fuɗɗi taw min waɗi projet, min windu taw projet o. Ka min gayni winde projet on, min ari min ɗaɓɓiti taw ko honɗum documentji honɗum min landa. Laamu ngun, côté laamu ngun. Ari haa tawi préfecture on hino landi min, si tawi min waɗa événement sifa o ɗo hewto 200 personnes, haa ɓura 200 personnes, himo landi min assistance sanitaire. Ma min heɓa wano ambulance ko waawa tawtude min e muɗum. Donc, min jindi seeɗa, mais par après, min tigi comme volontaire de Croix Rouge, mi décidi hannde kadi ardugol équipe an on, e ko waawa assistude en ɗum ɗo. Kamɓe kadi mi neeɓi ko min anndindiri, ça fait ni 8 ans. Kamɓe kadi ko welo welo wonanta ɓe hiitugol e yimɓe am, min kadi ko fierté wonanta mi hollugol ɓe lan mari jeyal. Ok. Min yii ɗo joueur ɓe ɓen fof no ɗuuɗi ɗo, on neeɓi Italie ɗo, on e italien ɓe ɓen no weldi. Min yii arbitre-jo ɗo, haray arbitre-jo mi anndaa si tawi ko italien-jo. Haray arbitre-jo on ko d'origine marocaine-jo o ɗo, mais hiɓe mélange, no woodi ton kadi italien ɓe no e muɗum. Mais arbitre fewndi ɗon ɗo ni won ɗon ɗo ko d'origine marocaine-jo kanko e muɗum. Donc, ko professionnel ɓe non kadi, min yaw, min yiidi kadi e organisme on, ɓe walli men, min heɓi ɓe. Ok. Mi arana toujours ɓee ɗoo kadi jeyaaɓe ka commission d'organisation. Ittirɗum kooƴe ɗum heɓike ka bimbi ɗoo, machallah, délégation ji arɗuɗi ɗin fof, hay gooto wullitaaki, mi humpitaaki wullitande. Haray kadi mi yi'uno neeniraaɓe ɓen ko defi kon hankin, soƴƴaare ndin are. Ko leer hombo eɓɓuɗon fii soƴƴaare ndin ɗoo, e ko leer hombo eɓɓuɗon fii hiraande nden, ko ɓuri e raɓɓude ɗum? Ok, assalamu aleykum wa rahmatullah. Min na wiyee Ibrahima Ba. Ko mi jeyaaɗo, iwruɗo Brescia. Haray ko mi woni porte-parole e o organisation ɗoo. Haray alhamdulillah rabbil alamin kadi ari ko mi weli kadi seena mon on. Haray kono maakirɗon non, haray tigi tigi on fii coƴƴaari ndin ɗum ɗon, inchallah min jorti fow waaway ñaamude haa haara. À partir de 13 heures on haray inchallah coƴƴa wonete e mum. Fowte taho seeɗa e waqtuuji ɗin kadi waɗe. Non naatanen jooni haray fii matchji hedditi ɗin ɗon haa ko final kadi. Si feƴƴi ɗon kadi haray hiraande kadi no woodi wano gelorɗon non ɓay Allah waɗi ittirkoy ni mi sikki haray fow nafike. Haray fow no eɓɓanaa dal inchallah. Haray no jokka. Haray sonnaaɓe no ko kuriiji. Hino wakkili defugol ngol e inchallah men tanƴini retardata tan kon senngo ɗo. Ok. Hiɗo mari invité ɓe buy duwaaɓe seenaade no jeyaa e mum yimɓe leydi ndin ɗo, laamiiɓe ɓen leydi ndin ɗo, hiɗon jeyaa, no jeyaa e mum kadi ɓe ka ambassade. Yalli hiɗon eɓɓani ɓe place ji ka ɓe toolo si ɓe ari jooni? Naam, machallah, ɗum ɗon no eɓɓaa moƴƴa, sabu naare ko hoɓɓe meɗen en fow, ko hoɓɓe kadi tedduɓe. Donc, si tawii aɗa heɓude koɗo tedduɗo, no hatonjinni eɓɓanaa mo nokkuure ko waawa e wonde ko deeƴi, ko tawata ko waawata weerude. Haray ɓe eɓɓanaa, ɓe alda, ɓe waɗanaa kadi neldaariiji buy. E inchallah, si final ngal gasoyi, on yoyay kadi wonno neldaaraaji ɗi weeɓitete fow waawa faamude. Ɓay haray ɓen anndi haray ɓe seenoto, haray ɓe eɓɓani ɓe e wonundeeji newiiɗi, ko men tanƴini kamɓe ɓe waaway wonde ɓe weltora. Ok. Ko mi faalaa wolde ko fii ballon organisé, eɗen mari ɗo yimɓe 220 jouooɓe ballon. Est-ce que e nder ɓe wonɓe jouude ɗo no jeyaa e maɓɓe giwɓe wonɓe jouande Guinée, ma saatiiɓe jouangol Guinée, ma jouunooɓe retraité équipe nationale? Non, ni e ɓe ɓe men humpiti ɗo arɓe ɓen, men alaa ɓe ɗon taw. Mais meɗen tori Allah, yo Allah joueur ɓe waawayɓe fijande équipe nationale men on yaltu hakkunde ɓe ɗo. Ok. Haray ko ɗum ɗon men tori, donc, ko ɗum men tori, haray Allah yo joueur ɓe waawɓe fijande équipe men on yo yaltu e ɗi équipe ji arɗi ɗo. Haray vraiment ko ɗum ɗon mi mari ko mbiyta hoore on. Ok, no jeyaa e ko tabintina wonugol yimɓe e leydi, laamu ngun hoolooɓe, haray ɓe impliqué, hiɓe tawti dogal ngol kadi leydi ndin e yimɓe wonɓe ɓen ka leydi, wano no inni ɗon non fii Croix Rouge. Yalli hiɗon humpiti kadi e nder communauté men enen Guinéen ɗo no woodi sukaaɓe wonɓe gollude e mairie, ma wonɓe gollude e sifa ɗi institution ji, hara ko laamu ngun tigi woni ko kippi? Eyi, eyi, no woodi musiɓɓe meɗen woɓɓe kadi, hara na Croix Rouge Italien on wonaa min tun woni ton, alhamdulillah wiyeten. No woodi hay sonnaaɓe meɗen hiɓe muɗum ko yettude Allah. E ɗe mari kadi musiɓɓe meɗen wonɓe institution ji goo wano ɓe protection civile on. Ɗe mari musiɓɓe buy, hay paykoy won koye fijude ɗo ballon, woɓɓe e maɓɓe no e muɗum. Hiɗen mari kadi ɗo sukaaɓe ɓe mi humpiti, e woɓɓe e maɓɓe mi yiyata médecin. E woɓɓe kadi no ɗo honno e institution go ɓe namo ko honno ko gootun ɗum, mais kamɓe on ko innde nden change, kamɓe ko Croix Blanc. Donc, mais ko institution gooto ko a service sanitaire on. Donc, hiɗen ga buy, alhamdulillahi rabbil alamin. E moƴƴere nde ɓe jonni en nden buy e meɗen no yiltude e muɗum e façon mum, inchallah. Ok, on jarama. E ka landal an sakkitoral ɗo e men hewti supporter ɓe ɓen, ko équipe ji ɗin, e nder jowiiji attotoɗi jouude ko équipe 10 waɗɗon poule ɗiɗi, 5-5. E nder poule gooto kala, équipe gooto yalta, yaha quart de finale, équipe ji ɗin nayi, yaha on demi-finale, équipe ji ɗiɗi, yaha on finale. Est-ce que hiɗon mari mbuuñaari fii hendotoɗo coupe on? Men mari, donc, ko ɗum taw woni mbuuñaari, parce que ko cadeau. Oui, men mari cadeau, e coupe ji no joɗɗina, hino prépara vraiment, e ka si hewtoyi ɗon, si Allah jaɓi, men yaltina e trophée ji ɗin fop, haray hoɓɓe ɓen fof, tawi kadi haa kaya gañoyiɗo final on, inchallahu, haray ɓe mari kon ko ɓe wiyetee ɗon cadeau, si Allahu lanɗo on jaɓi, meɗen marani ɓe. Ok. Mi sakkitorana on ɗo yo mi aran supporter ɓe ɓen. Communauté guinéen no heewi Italie ɗo moƴƴa. Yalli haray onon kadi, sukaaɓe mon ga no waawi tabintinde hoɗun nden, ɓay ko hasi kon, enen ka yawɗe wo ko yo luu. Jooni no si goɗɗo woni ɗo haa fuɗɗi heɓude taaniraaɓe no haani haray mo marani hoore makko suudu. Est-ce que onon sukaaɓe wonɓe ɓen Italie ɗo, hiɗon marani cuuɗi hara ko hoore mon, hara na luwugol luwaye tun, luwaye tun? Si, ɗum ɗon no woodi moƴƴa moƴƴa. Hay menen ɓe dariiɓe ɗo, ɓe amen no jogitii. Donc haray jamaaji ɗi no wakkili, ɓay no jiidaade. Buy kadi no adde sonna e muɗum, haray ɗum ɗon kadi no ɗaɓɓana avenir. So wiyano ballon ɗo ko organisira, ko fii moɓindirgol kala Guinéenjo wonɗo e nder Italie. Kono ɓee ɗo maakiri ɗo ni hari ɗum ɗo fuɗɗanooma waɗeede heɓi duuɓi ɓaawooji seeɗa. Kono ko fii honɗun? Ko fii tawde haray eɓɓan ko sifa ɗii piije. Haray no min rentiri, hono leyɗe kawte amen wayri non, innen Belgique, France, ko waytata non. Haray minen kadi ko sifa ɗum min faalaa ñiiɓinde e ndii leydi Italie ɗo, etagol kadi haa heɓa kadi Guinéen ɓe ɓe tawata yaltere ko wona ɓe nenndiiji fii leydi men ndin, surtout kadi fii ɗemngal men ngal. Haray tigi tigi ɗum ɗon hino jokka, buy meɗen hino mari e wonundeeji tawata ko ñiiɓuɗi, machallah. Kumpital weltike? Minen ɓuri weltaade yiidugol e kumpital, hara mi weltike o moƴƴa, min toro Allah subhanahu wa taala waɗu barke e kumpital, e kala jentotooɗo kumpital e ndaaroowo kumpital, haɗo weltana, mi weltike hannde moƴƴa tindorgol e mooɗon. Jazakumullah khairan. En jaaraama. E musidɓe ndaarooɓe kumpital, no kala ka wonirɗon, so équipe joué ɓen tun woni yimɓe 220, hara hiɗon felliti supporterɓe ɓen ɓuray ɗum, ko ɗum waɗi hiɓe yettino e hankin ko ɓuri fanɗude fof, yimɓe 1200, ko ɓuri e fanɗude no invita ɗo ɗen. Haray ɗen tamƴini compteur on feƴƴay ɗon, en waaway ɗo heɓude yimɓe ɗuuɗuɓe. Donc haray jooni en waaway ƴawde Douga ɗen, fotten e supporter ɓe goo, yewten ɓe, annden kamɓe kadi ko honno ɓe jaɓɓori e fii ballon won ɗon feƴƴude ɗo hannde. En jooni si Allah jaɓi. Allez, mayin Douga. Hein? Ok. Sécurité. Hombo? Honto won? Aha. Ok. Ok. Allo, assalamu aleykum. Haray ɗon kumpital ɗo direct, kumpital, mi hayni kon ka dambugal, haray forcément hiɗon mari ko innete service de sécurité. E kala ka mooɓondira, haray on waaway ittude woɓɓe, e hara ko halfinaaɓe reenugol jamaa arooɓe, onon hiɗon tawa e mum. Ko honno yi'irɗon sécurité on ɗo? Non, alhamdulillah, no feƴƴirde e hoore no moƴƴiri. Ok. Eyi, menen ɗo, menen kadi, ndaarugol ko honno yimɓe ɓen waawɓe naatude e waawɓe wonde dow ga, fii no haaju on waawa feƴƴirde e hoore jam. Ok. Eyi. E ka mun no foti, e mo mun no foti, si taw ko nokku goo wonɗo yawde gollugol ɗo ɗen, hara e ñallal ngal fof ka golloton, hara ko yon daro fii sécurité on, ko fanɗi fof on waawa heɓude mbuuɗi buy. Mais ɗo hiɗon suɓi waɗugol, hara ko hoore. E ɗo ka men waɗiri ɗum ɗo, ko fii tun no ɓurta waawi moƴƴirgo, ɓurta moƴƴirde. Ok. No ɗum ɗo woni golle ɗen tigi tigi. Ok. Kono ko fii no moƴƴira men woni waɗirde ɗum ɗo. Ok. Eyi, mo bes tawi woni ka waɗi ka waawi ɗon, ka tanƴini waaway ɗon, en waawataa fallondirde. Onon ko honto iwɗon arɗon ɗo ɗen fii tawegol o événement? Non, menen ko Bergamo ɗo men woni, ko menen woni ka organise tournoi on, ko Bergamo ɗo woni ka men woni. Ok, yimɓe ɓe habbino ɓen fof hewti? E meɗen tanƴini hewti, haa so no manki haray ko seeɗaaɓe, kono équipe uji eɓɓanooɗi fii mun ɗin ɗi waawi hewtude, ƴerka men tanƴini kon. Kono non ɓay meɗen darii ɗo ko ɗo men woni, men waawaali humpitaade ka ɗumaaji to fof. On jaaraama. Eyi, awa, on jaaraama. Ok. E siɓɓe ɓe ndaarooɓe kumpital mahin dow, e yahen taw en supporter ɓe men ɓen. Haray ko organisation labaaɗo woni ko woni feƴƴude ɗo. No anndirɗon non, hiɗen ƴawde ka tribune dow gaɗen, tribune on ko gaɗen supporter ɓe ɓen noddita. Haray non no organisa haa no labba, needi no woodi, kala no waawi ƴettude place mum on. Voilà, on yiyay ɗo jooni. Voilà. Haray ɓe ɗo fof ɓe suti ɗon ɗo fof ko supporter ɓe arɓe ndaargol ballon on. Hiɗen waawi fuɗɗorde ɓe sukaaɓe ɓe suti ɗen takko men ɗo. Ɓe ɓorni ɗo conci labaaɗi, conci daneeji. On jaaraama, ko honno wi'eteɗon e ko honto iwruɗon? Min ko Ousmane wiyetee. Ousmane. Ok, ko honto iwɗon e nder Italie on? E Bergamo. Bergamo ɗo, haray ko équipe on mbarɗon supportugol? Arɓe supportude ko Milan. Ok, e si honno si tawi on ƴetti coupe on, haray ko haa welo welo on to ɗum hattanta on? E haray ɗum wonay weltaare buy. Men hodday weltaare mawnde. Ok. Wallahi, on jaaraama. On jaaraama? Jaaraama. Jaaraama. Ok, onon kadi on jaaraama? On jaaraama de. E ko honto iwɗon? E ko Milan. Milan. Hiɗon addori équipe mon on? Si mi addori équipe am on, si. On jouino nde wootere ka on joualta? Mi joui match gooto. Hombo gagné? E ɓe perdi match amen on quoi. Si. E hiɗon tamƴini on hendoto coupe on? Meɗen hooli, meɗen hooli, meɗen hooli ɗum, ɗum anni quoi, men anndi men gagnoto quoi, si Allah jaɓi. Ok, supporter ɓe arɓe e tournoi wo haray no anndi ko équipe hombo ɓuri foorde. Si mi lanndike on onon ɗo équipe ji noddaaɗi ɗin fof e nder sappooji ɗin, ko hombo ɓuri foorde? Ah, ɗo fayda ko ɗum waɗi équipe aji ɗin fof no foori, ɓay ko compétition ɗo goɗɗo wata hutaade goɗɗo ɗo. Ɓe fof, mais no mi woni yirde noon fof no, ɓe fof no wakkili quoi. Ara. Ok. On jaaraama? Jaaraama. Hiɗon e jam? Yo jam tan mi won. Onon noon hiɗon nanndi e joueur ɓe, kono ɗon jooɗi ka tribune dow gaɗen. Ka ko entraîneur woni sélectionnaire on? Mi accino jouugol. Kono no accintini on jouugol? Hay fus. Ok. Jooni kay ko min faalaaka wo jouude tan. Ko honto iwɗon arɗon ɗo? Milan. Ah, Milan e Bergamo no woɗɗi seeɗa? Non, woɗɗondiraali buy. Ok. Woɗɗondiraali buy. Ko honno yi'irɗon taw tournoi on no fuɗɗori ni? Ah, tournoi no fuɗɗori ni, ah, no weli de. Ok. Kono non menen men joui match gooto, ɓe gagnike men taw. Na arbitre on wujji on, ɓay ko ɗum wowɗen nande. Non, na arbitre on. Non, na arbitre. Ok, on jaaraama. On jaaraama de. On jaaraama. Ko honto iwɗon onon kadi? Ko min iwi ko Milan. Donc, ko mi faami ɗo, ko onon iwɓe Milan, jooɗori nokku gooto ɗo fii supporter ɓe. Men change jooni, men yaara nokku o. Alaa problème, ko to min iwi, min ari ɗo. Ok. Eey. Ko honno yiirɗon ballon o? Ah, ballon on no mi yiiri non, no fokkitiri, no moƴƴiri de. Ok. Eey, si tawi woni no ko ni kontiniri haray, no moƴƴiri ni. Si men gañi kadi haray ko ɗum ɗon ɓuri non moƴƴude. Kono non men gañaama taw premier tour on taw. Eey. Ok, on jaaraama. On jaaraama. Mi diwa ɓe ɗo, mi yahana woɓɓe goo dow gaɗe. On jaaraama sonnaaɓe. Hiɗon nana Pulaar on? Seeɗa. Alors, ko homɓe arɗon supportugol ɗo? Ko Lagine, fii Lagine men woni ɗo hannde. Ok, ko honto iwɗon arɗon ɗo? Ga Italie ou bien Italie ga o? Bergamo men woni. Ah, Bergamo. Équipe mon on joui taw? Oh, bon, men supporter ɓen fof, Lagine ɓen fof. Ok. Onon kadi ko honto iwɗon? Français. Ah, vous venez d'où? Moi, je viens du Cameroun. Ah, du Cameroun. La Guinée, Cameroun, on a toujours joué au foot, mais vous avez toujours presque gagné la Guinée. Quel est le secret que le Cameroun gagne souvent la Guinée? C'est que nous sommes les lions indomptables. Bon, c'est normal qu'on vous gagne. Mais quand vous dites le lion, c'est l'éléphant qui est plus grand que le lion. Non, on a bien mis lion indomptable. Bon, ça veut dire que l'éléphant ne nous fait pas peur. Alors, l'ancienne génération et la nouvelle génération, je parle de l'équipe camerounaise, bien sûr. Vous préférez? Je préfère l'ancienne génération. Les Roger Milla? Oui, Samuel Eto'o, Rigobert Song, je préfère. Ok. Alors, et pour l'organisation de la CAN, Cameroun est candidat ou pas? En tout cas, c'était là. Merci d'être venu assister aux rencontres des Guinéens vivant en Italie. Ah, c'est un plaisir, hein, c'est la famille. Ok, merci beaucoup. Je vous en prie. Ok. On jaaraama. On jaaraama. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. So en nani argol supportugol ballon, haray kadi no woodi yiɗuɗo, haray ɗon yiɗi woni. Kono équipe nationale men Guinée on fewndori? Équipe men nationale Guinée no fewndiri non ni, parce que i neeɓal ko entraîneur jo on change. Ok. Espérons que entraîneur jo keso arɗo on ara o change programme no woniri non. Programme kiɗɗo on, kono no yirno ɗon? Programme kiɗɗo on hari, machallah, kono ɓay entraîneur on changeama. Jooni ndaaren fii ko arata kadi kono no gerdete. Ok. Ewa, on jaaraama. Albarka buy. Ok. Ɓe ɗo fof ɓe yiɗon ɗo fof ko supporter ɓe. Mi anndaa ko hombo yeyten ɗo. Allez, on jaaraama. Mawɗo, on jaaraama, no wayi? On yiɗa yewtugol e kumpital, ɗo ko en direct kumpital woni. Hiɗon iwi ka woɗɗi, hiɗon seeni ndaargol ballon. Ko honto iwɗon e nder Italie on? Brescia mi iwi, ko Brescia. Ok, Brescia e ɗo ko kilo jelu? Ah, diciamo 40 chilometri così. Ok. On joui taw ka on jouali? Min joui taw kay. Ok. Primo match on min joui on ɗo. Ok. On jaaraama. Awa, jaaraama. Ok. On jaaraama ɗo. Ok. Ballon on no foti? Ah, no yawde no duwira non taw. Ok. Ko honto iwɗon? Ko Brescia men iwi. Ah, donc mi faami ɗo, si Milano jooɗorike to, Brescia jooɗoro ɗo. Ko fii on no hatta jillondiron hara ko arata si on fotti hara ɗon anndindiri? Non, hay huunde. Ɗo fayda ka arɗa tawɗa poste no woodi, ɗa e jooɗaade, ko ɗum waɗi ɗum, na hay huunde. Ok, hiɗon humpiti ko yimɓe njelo habba fii o événement? Bon, men humpitaaki, kono ko ilande may 1000 e qualcosa ɓe wi men ɗo de. Ila e 1000 personnes naɓi yeeso no habba ɗo de. Mi anndaa total on ko jelu. Ok, événement on ko tataɓo on ni ɗon organise de. Aranun ko Brescia, ɗimmo on ko Verona, tammo woni Bergamo ɗo de. Ko honno yiiruɗon ɗi organisation ji feƴƴuɗi e organisation fewndiɗo ɗo hannde haa ka o fewndi ɗo? Ah, bon, comme yawtuɗi ɗin, yawtino labira ɗo kadi ko toɗen Allah, ko yo Allah walle ñalla nga yawta e jam, tawa kono faalira ɗen non. Ok. Si. Ok. Alors, miɗo ɗaɓɓa sonnaaɓe goo kadi, mi jillidira seeɗa, mi lannda sonnaaɓe ɓen ko honɗum addi ɓe ga. Alors, mi arana sonnaaɓe ɓen, mi waawaa yiide sonnaaɓe no ara ndaargol ballon, mais hannde miɗo sutii ɗo sonnaaɓe buy arɓe ndaargol ballon. Mi fuɗɗora ɓe wonɓe yeeso an ɗo. On jaaraama, ko en direct Kumpital. On jaaraama. Ok, hiɗon ari ndaargol ballon, ko honto iwruɗon? Ko Brescia men iwi. Iwɗon Brescia, arɗon haa ɗo fii ndaargol ballon? Ah, ko men ari supportugol ɓe. Ko équipe amen o woni jouer Brescia. Ok, ko hombo gagné fewndo? Au fait, moi, je ne connais pas bien. Mi anndaa ga moƴƴa. Je viens de venir. Mi ari une semaine e bibi mi ari, au fait. Une semaine, heɓi gidi ɓanndu ma arɗon Italie. Aha. Honto iwɗon? La Guinée mi iwri. Honto e Guinée? Labé. Hari ka wonɗon Guinée, hiɗon miijunoo Guinéen ɓe wonɓe ɓen ga no yiitindira ni? A, ari mi miijaaki moƴƴa, puisque mi anndaa ga fota. Ko honɗun e surprise heɓuɗon ɓay on hewti Italie? A, surprise moƴƴo. Ga no foti, yimɓe ɓen no jogondiri, Guinée, surtout Guinéen ɓe ɓen bon. Ɓe jogondiri, ɓe jonnindiri juuɗe, au fait. Sa yo ballon ɗo waɗi ko puisque ɓe fow maɓɓe ɓe woni unis. Ko ɗun ɗon addi men ga. Ok, haray ko en tant que sonnaajo resaaɗo arɗon ka ko janngugol? En tant que jommbaaɗo mi ari. Ah, modibbo on himo e jam? Hi, ɓe e jam. Awa, on ekkitino defugol moƴƴa Gine, ɓay ɗo on yii ɗo goɗɗo alaa walloo ɗo fii wureere? Hi, men ekkitike buy seeɗa. Mi waawataa fow, mais meɗen waawi seeɗa. No woodi sonnaaɓe goreeɓe mon Gine buy hoyɗuɓe, maa faaleteeɓe jombegol ara ga. Hannde onon hewtiiɗo, ko honɗun marɗon ko yettuɗon ɓe? Mi torotoo ɓe ko muññagol, wakkiloo, habboo kadi pasiyantoo, au fait. Piiji ɗin fow ko temps, temps wooti on kadi hewta e bon. On fuɗɗi nanugol italien? Non, min fuɗɗaaki, yawti hiwrondiral ngal bon. Ɗun ɗon ko buy ko ɗon fuɗɗi. Awa, on jaaraama, albarka. On jaaraama. On jaaraama. On jaaraama. Ko honto iwɗon? Ko Conakry men iwi. Onon kay neeɓal ka sen ɗon? On neldorii men bonga? Ah, men neldorii on. Onon kadi ko honɗun woni sabu seenagol ngol? Ah, ko ka moodi amen men ari menen kadi. Machallah, italien ɓe sukaaɓe no wakkilii gay. Ah, hannde. Awa ko saɗi ko tooli Italie. Awa, on jaaraama. Ok. Onon non mi sikki neeɓaali, onon neeɓi ka sen ɗon ka? Ayi. Moi, j'entends pas pulaar. Vous parlez français? Ok, on ne veut pas que. Mi ara e ɓe fayɓe ɓen ɗo. Allez, on jaaraama, ko honno wi'eteɗon? Min ko Mariama Ba. Honto iwɗon onon kadi? Ko Brescia, ko men ɓe Guinée Conakry. Ok, onon non neeɓi ka arɗon seeɗa? Si, neeɓi seeɗa ko men ari. Ballon on no feƴƴude e jam? Yettude Allah, no feƴƴude e jam. Ok, on jaaraama. On jaaraama. On jaaraama. Onon kadi ko honno maaketeɗon, ko honto iwɗon? Menen kay Souleymane, men iwi Pita, Timbi Madina. Ok, Italie ga ko honto wonɗon? Meɗen Brescia ga. Ok, ko Brescia iwɗon, arɗon supportugol équipe on? Ko ɓe Brescia ɓen. Hiɗon tamƴini on hendoto coupe on? Ay, meɗen tanƴini. Ok, awa hiɗen habbi kiikiiɗe anndugol ko hombo. Si Allah jaɓi, on jaaraama. On jaaraama. Onon kadi ko honno maaketeɗon, ko honto iwɗon? Eyi, ko Wuri Sadio mi maakete. Eyi, ko Pita Timbi Madina woni ko amen, ko Brescia men iwi, men ari supportugol équipe amen on. Ok, hari ɗon wowi ndaarugol ballon Guinée? Eyi, seeɗa na ha. Ok, hiɗon yiɗi ballon Guinée on kadi? Si, miɗo yiɗi ballon Guinée on, mberu ɗum ɗon mi wowi ndaarde si Guinée no jouude. Hiɗon tamƴini paykoy mon wonkoy ɗo ɓe jouana e Guinée? Eyi, meɗen felliti ko wayri ko minen ƴetti e ngal ɗo kadi men naɓoray si Allah jaɓi. Ok, awa on jaaraama. Awa onon kadi on jaaraama. Ok. Ok. Musidɓe ndaarooɓe Kumpital, nokku kala ko wonɗon, hari o direct mo waɗɗen ɗo, ko anndingol jamaa on tun, ko honɗun tawɗen ɗo. Haray programme on continue ɗo haa kiikiiɗe si Allah jaɓi, no sutorɗon ɗo ni. Haray no labba moƴƴa. Haray ɗo no labba moƴƴa non. Voilà. On to mo woni? Ah, wo ɗo Soso Guinée. Wo mo faala yewtude. Hiɗo nana, si mi woli pulaar on nanay ka? Parle en français, c'est mieux. Voilà. Ah, alors, vous, vous venez de la Guinée, c'est ça? Si, si, Guinée-Conakry. Vous parlez soussou? Bien sûr, c'est ma langue. Ok, alors moi je souhaiterais que vous adressez aux téléspectateurs de Kumpital, vous parlez bien soussou Vous leur décrivez l'événement qui se trouve aujourd'hui à Bergamo ce matin-là. Bergamo ce matin-là. Ah, mun bara fa be xeeri, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun biri malanga be mun tan la Guinée kera. An de bara kel France, an de bara kel Belgique. Mun boye sa fangira lugune ke to alo mun na mun ngoyne la Guinée. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mais bara mun bombo 1-0. De bara mun bombo 1-0, mais na ma yema mun ga décourager. Alhamdulillah. O fam, merci pour le déplacement. O nu wali. Ala xa barayi fi, o fam. Ok, apparemment, l'événement commence, l'événement, c'est de 9 heures jusqu'à 20 heures. Si. Vous serez là jusqu'à 20 heures à la clôture ? Si, si, Inch'Allah. Ok, merci beaucoup. Merci à vous également. Merci pour le déplacement. Ok, merci, bonne journée. Alors, ɗaɓɓiten, ok. Hiɗen yahande jooni acteur ɓe ɓen, joueur ɓe ballon ɓen, haray ɓe ley gaɗen, ndaaren ko honno kamɓe kadi ɓe habbori. On joue, non? Nanata pullo koy, ko seeɗa seeɗa ni no juuɗe. Ko honɗo nanata? Soso, Mandinka. Ah, ok, il y a pas de souci. Est-ce que vous avez joué votre premier match ? Oui, nous venons de finir notre premier il y a 30 minutes de cela. Ok, dans votre équipe, vous êtes au nombre de 22 personnes, c'est ça ? Oui, effectivement. Alors, comment vous avez trouvé le match ce matin ? Bah, nous avons fait un bon match parce que nous avons gagné 1 but à 0. Ok. Et le match était parfait. Ok. Et l'arbitre et les joueurs, tout, nous étions tous motivés et puis ça allait bien. Alors, j'aurais souhaité que vous adressez à nos téléspectateurs en soussou, vous leur parlez en vrai soussou, en bon soussou, comment vous avez trouvé l'organisation de Bergamo ce matin ? Awa, Mariama, muna bene Bergamo, ntana Bergamasco nana. Bergamo, c'est une province de Milan. Muna Milan ki, organisation na barbe, association AGG de Bergamo. Ntana na gbilema yama birimma, organisation a dangi fa fanyira. Mo bara premier match na na ba ki, mo bara gagné. Deuxième na fa na ba fenki. Ntana na gbilema birimma, c'est ara fa muma la Guinée ka birin, wonga wo mala, wonga no profiter à le ressortissant guinéen. Ntan, majeure partie be, mo birin Soso ra mare de, Fule be, Soso be, Forestier be. Donc, mo birin langue be. Mo birin langue be. Amu luga lo, mo fatangene, mo nga soiki, mo nga miniki. Ntan na na gbilema la Guinée ka birimma. Wonga katane, wonga umbera sombore, wonga nu so kerina, wo mini kerina. Gi organisation, ara fang tama. Ça fait troisième année na ya, na participer fe. Nsi année passée à Verona, mbere ne, Treviso l'année surpassée, na bere na bar ne, tout temps, muna Bergamo ne be, mu tan no, mu tiri ne, mu gi coupe ta, amu siama go, muna tongo fe na, lufe bene fa. Donc, na na gbilema bere, wonga mboro so, o mbore yi, ala ko la Guinée Association ano siade yare. Merci beaucoup, le message est bien passé. Merci. Ouais, merci, monsieur, merci. Allez, bonne journée. Bonne journée à vous, merci. Ok. Hein ? Amen. D'accord. Ah, ouais. Équipe go, ouais, maintenant, c'est joué. Ah, ok, ok, ok. Ok. Alors, onon ɓortike? En jarama. Eɗo e jam? Alhamdulillah, nana to. Iɗon gayni joude jooni? Naam. Kono équipe mbo joui? Ko menen, ko men, enen ka. Forlì Cesena. Forlì Cesena menen. Ko mbo gagné? Non, ko 0-0 mi waɗi. 0-0. Équipe ji ɗin, e ɗon tamƴini on qualifié? Non, non, ko sûr, ko ɗum min arani, ko ƴettugol coupe on min wottida e mum. Ɗon tamƴini kadi on henoto coupe on? Ii, ɗum non ko min tamƴini ko min sûr. Ko fii ɗum min arani. Ok, ko laabi tati on ni no joueede. Est-ce que on hendike coupe nde wootere? Non, min ko mi nouveau taw ka équipe on ɗo. Ancien ɓe ɓe no ɓaawo ga. Ok, on jarama. Ok, merci beaucoup. Milano. Tutte queste due squadre giocheremo contro loro. On jarama. On jarama de, hiɗen e jam. Alhamdulillah. Ko honno woni entraîneur on? Ɗo on ko min. Alors, est-ce que arbitre on o janfaaki on? E ɗon on ɓay wona are on tiyo fenu. Tigi tigi on, o sifliri non tun, donc min jaɓiri non nani. Ok. Voilà. Ok, haray hiɗon tamƴini on hendoto coupe on? E ɗo men naɓore ɗum ɗo. O ɗo ko équipe hombo ni tigi tigi? Allora, ɗo ko Forlì, Cesena, Rimini, Ravenna. Ok. Alors, on haldi on fotti ko onon Guinéen ɓe ɓen foni fottude ɗo joua ɗo. Onon non ɗon watti maillot Guinée, on janfaaki luttuɓe, ɓay luttuɓe kadi ko Guinéen ɓe. Non, haray kamɓe on, min anndaa haray kono ɓe waɗiri ɗum ɗon, ko duwano o moyen kamɓe kadi ɓay Allah waɗi couleur ji ɗin no ɗuuɗi, façon ji maillot ji ɗin no ɗuuɗi. Ɓe ndaare no kamɓe kadi no ɓe heɓira au moins maillot sifa Guinée ɗo ɓay haray ko tournoi Guinée en inna, au moins ɗon waawi ɓurteno ɗum annaade quoi. Ɓurteno fottude fahin quoi. Ok, hiɗon mari forestier ɓe ka équipe mon ɗo, ma maninkaaɓe, ma sosoɓe? Si, maninkaaɓe no woodi, sosoɓe no woodi, fulɓe no woodi. Bon, forestier on ka nder ville amen pratiquement alaa. Honto maninkaaɓe ɓen ɗo woni ka équipe ɗo? Oɗo ko maninkaajo ni. Touré! Touré Fabe. Fabe Touré. Ah. Yo wattu ɗo. Wa bombo trois fois. Quatre, quatre, quatre. Voilà, Touré Fabe a fɔ Soso oui. Non, non, Abdoulaye Touré. Maninke. Man ga oui, Soso oui, a birim fa. Ina mo na. Ok. C'est bon. Alors, Monsieur Touré, c'est Kumpital. Vous connaissez Kumpital un peu ? Oui, oui. Alors, nous sommes venus pour assister à l'événement. Alors, aujourd'hui, en Guinée, il y a des gens jeunes, malinkés qui sont à Kankan, qui sont à Sigiri, qui sont à Kouroussa. Je souhaiterais savoir réellement qu'est-ce qui se passe aujourd'hui ici à Bergamo. Nous souhaiterions que vous les expliquiez en malinké, en langue malinké, claire, ce qui se passe ici. Vous décrivez l'événement. Je vous écoute. Ok, bien, merci. A bara diyara n ye. Bi an nalen de yan ka na tournoi La Guinée ni La Guinée regroupement ka na o tournoi jouer comme an bɛɛ jamana kelen de ye, an bɛɛ fa ni ba, n'i ko La Guinée, an bɛɛ fa ni ba la. Wagati dɔw bɛ na, i n'a fɔ nin été wagati la, an bɛɛ bɛ na yan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Vraiment, a diyara n ye, a bonyara n ma parce que La Guinée bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Siya ko t'a la, Fula, Maninka, Soso, an bɛɛ lajɛlen bɛ yan bi. An bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ. Donc, ne kɔni bi kɔni nisɔndiyara parce que n ye La Guinée bɛɛ sɔrɔ yan bi. O de bɛ. Ok, vous parlez koniaka ? Non, je parle soso aussi. Ok, merci beaucoup. Merci bien. Allez, bonne journée et bonne chance. Merci beaucoup. Ok, musidɓe julɓe ndaroɓe Kumpital no sutorɗon non, haray oɗo ko gooto e équipe ji jouer ɗin, haray ɓe fof ɓe welti no woni feƴƴirde non. Haray hiɗon waawi men jokkaade ñallal ngal fof, men yewton kon no feƴƴata ɗo ɗen. Haray hiɗen waawi darnude émission on ɗo. En artoya jooni, si Allah jaɓi, kadi e direct jo goo. Jokkee men nokku kala ka wonirɗon, men humpitay on kala ko feƴƴata. E jooni, si Allah jaɓi, e saa'iiji aray ɗin. Mi wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.